Үтүө санаанан. Үтүө күннэн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Оруннаах этиилэр иһилиннилэр диэн санаалаахпын. Уонна хом санаа диэбиккэ хом санааны истэн бараммын театрбыт норуоттан арыый даҕаны тэйбит эбит дуу диэн түмүккэ кэлбит. Ону ото бу маннык көрсүһүүттэн туох эрэ түмүккэ кэлиэххит дии саныыбын. Холобур, бу халайааччылар кэлэн олороҕут. Уонна былаана бу маннык диэн. Ити кырдьык көрөөччүбүтүн, көрөөччүгүтүн бэйэҕит иитэн таһаарыахтааххыт. Бу былаана мен холобур оҕо журналыгар, хаһыатыгар мин балай да өр үлэлээбитим. Ол иһин оҕо оҕоҕо аналлаах айымньылары наһаа сөбүлээн ааҕар этим бэйэм. Мин биир били суруйуохпун наада буолааччы. Ол иһин оҕо литературатын иһин балай да хаһыспахтаабытым уонна бу маннык айымньылар тураллара буоллар диэн. Иван Федосеев Донсону билэргит буолуо. Наһаа да үчүгэй айымньылар. Олох гений да. Бу оҕо психологиятын, бу оҕо уйулҕатын, оҕо хараҕынан наһаа үчүгэй бу айылҕа айылҕабыт да көстөр, ийэ тылбыт баайа, күөгэйэ үһүмэтэ барыта көстөр. Кини туоҕун холобур айымньыларын ылыахпытын сөп дии санаатым. Бу олорон эрэммин бу манна аҕыйах бэлиэтээһиннэри оҥорбуппун этиим. Холобур, Далан Тэппэй боччумурарын хайыаххытын сөбө буолуо, туруоруккутун сөп. Сөп, аха. Николай Якутскай историялара ойуур оскуолатын туруорбуккут диэн мин оҕом наһаа сөбүлээбитэ. Ити кини бастакы кылааска сырыттаҕына сылдьыбыта. Уонна ол бэйбэрикээннитинэн уонна бүппүппүт. Мин оҕобун кырдьык театрга сырытыннарыахпын баҕарабын. Төлкөҕө сырытыннарбытым. Чэ ол оҕо көрөр киһитэ суох буоламмын. Онно эмиэ наһаа били умнуллубат түгэннэри хаалбыта. Билиҥҥээҥҥэ диэри саныыр. Сөп. Аны былаана Тимофей Сметанин оҕолорго айымньыларын туруоруохха баар этэ. Куорун амаллаан бэйэтэ Амма Аччыгыйа ити улахан бөдөҥ суруйааччыларбыт наһаа да үчүгэй айымньылары суруйан хаалларбыттар. Иван Гоголев мин иэйэхсити кэлэтиини этиэхпин баҕарар. Ровно мин курдук киһи. Тоҕо турбатый да бу? Туох баар билиҥҥи үйэҕэ баар кыһалҕаны барытын көрдөрөр. Түөрэ хайдах инник барытын биир айымньыга өтө көрөн биһи дьылҕабытын этэргэ дылы барытын өтө көрбүтэ буоллар наһаа һөҕөбүн махтайабын. Оннуттан аахпат киһи театрга сылдьыбат. Кырдьык бу ааҕааччыбытын, көрөөччүбүтүн бэйэбит иитиэхтээхпит эбит быһыылаах. Иван Иванович Гаврильевтаахтын сөбүлэһэбит кырдьык. Эһи биир уонча сылынан буоллахпына биһи уонча сылынан кырдьык ааҕааччыта суох хаалар кутталлаах олоробут. Уоннаттан холобур бу Баһылай Харысхал халаачыгын да буоллун, туу хааҕын да буоллун холобур дии Хэмэн Тумат тойон хаанын. Холобур, айымньы буох буолбатах баар. Уонна ити эдэр драматургтарга аналлаах конкурс биллэрэргитин бэркэ сэҥээрдим мин эмиэ хубуйабын иһин кыралаан арыйдаҕын иһэ. Сөп. Аны Айына кэлээрэ. Бүлбэ аска эдэр суруйааччылары драматургтары көрсүһүү буолар, онон кинигэлээх киһи буоларын быһыытынан ону кыбыммытынан кэлиэм. Сөп. Уонна Кулун тутарга да. Бу оҕоҕо ханнык айымньылар бассыахтарын сөбүй диэн чэ ити эттим диэн холобурдаталаан туран уопсайынан аһыныгас санааны бу оҕоҕо иҥэрэр айымньылар туруохтарын наада эбит диэн түмүккэ. Билигин билиҥҥи оҕо аһыммата, кырдьык этэбит. Олох автобуска ол кырдьаҕас эмээххин алтахтаан киирдэҕинэ туран биэриэхтэрэ суоҕа, күлэ-күлэ олоруохтара холобур. Инник аһыныгас санааны күөдьүтэр, уһугуннарар айымньылар туруохтарын наада. оҕолорго. Уонна ити билигин хаамай оҕо хайыыр сааһын таба туһаныаххытын наада быһалаах. Интэриэһиргиир, интэриэһин күөдьүтэр, ити бэһи биэс, холобур дии, алта арый таҕын наһаа ньуу-ньааларыттан мунньубат буоллахпыт да. Уонна оттон түмүгэр этиэхпин баҕарабын, бу библиотека да үлэһиттэрэ, үөрэхтээһин даҕаны үлэһиттэрэ, бу хаһыат, театр үлэһиттэрэ били ыраах куба хордон курдук буолбакка тутуспутунан тутуспутунан бары түмсүүлээхтик уонна систиэмэлээхтик кыдьык ол ээ бу быйыл биирдэ гынан баран уостан хаалан бүтэн хаалан химэлиэр үлэни ыыппакка мэлдьи буолары мэлдьи наадалааҕы уонна туһалааҕы диэн итинник барар.